Инәй. Инәй, анда хужа бар бит. Аның башы. Вот это вот сахар можно бер нимәгә һалырға. Белмәйем. Нимә ти? Был ҡарап ултырырлыҡ ҡына тип әйтәм, ҡарап ултырыр өсөн. Менә показывать. Девушка, ул давно инде. Балалар ҙа йыйына тоғона тутыра, береһен күтәреп ҡайта. Берәүһенме, икәүһенме ҡалдырып китә лә атайыма шунда-шунда ята тип әйтеп ебәрһә, ул унан да беҙ әсәйем менән барһаҡ, өс ағас араһында аҙаша торғайныҡ, йөрөй алмай. Шул ҡайтып әйтте атайым шуны барып мотоцикл менән табып алып ҡайта торғайны. Мотоцикл менән тием баяғы ҡәрсәйемдең баланнары. Ромбиклар, ромбиклар, ромбиклар. Матур ғына бер күңелле генә бирә. Орнамент. Орнамент инде. Ты шишечками эшләгән. Кофталар бәйләйем бит. Шишечка, уртаһына шишечкалар һалдым. Шул бая шишечкаларынан инде. Паутинка. Алай була икән дә шишка менән. Ай, ты берәүҙән бишәү сығарайым бит. Берәүҙән бишәү Эй, эй, сығарғанда белеп, шишечкалар. И вот даже паутинкалар. А так смотрится тоже вот һин әйтмәксе, ошайтып китә ошо япраҡлары. Бар, мин, Мәгәр красота. мин Искусница. сискәһенә ни һалдым да, дорожка, уртаһына ромбиклар, ромбикларҙың уртаһына дүртәр шишечка һалдым. Интересно. Ә сискә эшләнем. Шулай дүртел, и дүртелгә бесәрҙән ҡайтарып бәләкәй.